Job bung 8. Bildad thugen masa. Huchiin Suah mi Bildad in a dawnga hichiin a chi: Bangtan hiai thilte gen ding na hia? Bangtan na kama thute huih hat bang ding ahia? Pathianin vaihawmna a hek kawi ahia? Ahihkeileh bangkim hihtheiin dikna a hek kawi ahia? A thu ah na tate a khial ua, huai tatlekna ziaka a khuta amaute pikhiak leh Pathian lam kuhkal taka na zon a, huai bangkim hihthei kianga na thilnget na bawl leh na siangthou a na dik leh, nang ziakin tuin ka khanglou dia, na diktatna omna a lohchingsak ding hi. Na kipatna neu mahleh na tawpna na nunglam nakpiin a thupi ding hi. Huaiziakin ka hon ngen hi, hun masa thu kan inla, a pipute un ana zonkhiak uh lamah kisukin. Ei lah zan a lel i hi ua, bangmah i thei kei uh. Leitunga i nite uh lah limliap ahi a, amaute'n nang a hon sinsak un, a hon hilh un, a lungtang ua kipanin thute a gen kei ding ua hia? Buan nawi louin phaiphek a khang khe thei ahia? Tui louin loupa a khang thei ahia? Hinga oma satpuk louh ahih laiin loupa dangte main a vuai nak hi. Huai bangmahin Pathian mangngilhte tengteng lampi ahi. Pathian limsak lou mi lametna a mangthang ding, a muanna a kitan dinga, a kingakna maimum len ahi hi. A inn tungah a kingai dia, himahleh a ding kei ding. Huaiah a len tinten dinga, himahleh a pang sawt kei ding hi. Nisuah main a hinga, a huanah a selte a meng khia uhi. A zungte leivum kimah a zam ua, suangte omna munah a hing hi. A mun akipan lakmang hileh, huchiin amah a kitheihmoh bawl dinga, ka hon mu ngei kei chiin. Ngaiin, hiai a lampi kipahna ahi a, lei akipan a dangte a hong suak ding uh. Ngaiin, Pathianin mi hoihkim a paikhe ding, gilou hihmite leng a tungding sam kei ding hi. Na kam nuihin a hon dimsak lai dia, na mukte kihounain hon mudahte zumnain a khuh dinga, gilou puanin a om ta kei ding hi.